ចង់បង្ហាញអ្នកនរគ្នាដែរនេះគឺជាកាត Payoneer នេះយើង sign up ហ្នឹងដើម្បីស្នើសុំធ្វើកាតហ្នឹងពីក្រុមហ៊ុន Payoneer ហ្នឹងហើយពេលស្នើហ្នឹងក្នុងរយៈពេល1ខែហ្នឹងកាតយើងនឹងមកដល់ប្រទេសយើងអាចទៅយកបាននៅប្រៃសណីយ៍នេះគឺជាសបត់ដែលពេលផ្ញើមកគឺមានតម្រងអញ្ចឹងហើយវាបិទភ្ជាប់នេះបិទភ្ជាប់នៅសបត់ចេះឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរយើងទៅ sign up ទាំងអស់គ្នាឥឡូវមិញខ្ញុំបាន click ហើយឥឡូវចុចមក sign up ទាំងអស់គ្នា sign up now ចុច first name យើង first name នោះគឺដាក់តកូនអ្នកនរគ្នា last name គឺឈ្មោះ email យើងមក @gmail.com ថ្ងៃខែឆ្នាំកណាត់ថ្ងៃ94ខែ1ថ្ងៃ18ដាក់សិនទៅនេះមិញ country Cambodia address ដាក់ផ្ទះណា72ផ្លូវ271ទឹកថ្លាសុកទីក្រុងវិញ zip code គឺទឹកថ្លា12102ទូរស័ព្ទ7998996ហើយចុច next មកដាក់ password ម្ដងទៀត security question មក What is the name of your first school ឡងហើយចុច next ទៀតមកដល់នេះគឺតម្រូវឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាមានបានបើកបរដាក់បានបើកបរមកមាន passport ដាក់ passport មានតញ្ញាណប័ណ្ណដាក់តញ្ញាណប័ណ្ណចឹង passport តញ្ញាណប័ណ្ណដូចណា200 300 400 9លេខចេះដាក់ទៅហើយបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ ship ជាមួយ address ផ្សេង ship shipping ជាមួយ address ផ្សេងអាច click កន្លែងនេះមកឥឡូវយើងតន់ដាក់ប្រទេសចូលទៅតាម Cambodia ចុច finish នេះដាក់ done Your Payoneer card application has been received and is being reviewed ចឹងវាកំពុង review There are 3 steps to the application process 1 application complete 2 review in process ឥឡូវយើងមកមើល email ទាំងអស់គ្នាមកនេះមកដល់មក order card confirm យើង confirm វាមកចុច login ហើយដាក់ email យើងមក gmail.com password ចុច login and update your account information in order to continue your Payoneer account please update the
following information my first name friend university city bắt lòng đấy click submit vàng hỏi nấy cứ hỏi rồi hỏi engineer ok rồi nè thu review cho application status click here chẳng ở lại dương kê của bọn ta review bao giờ ta bao giờ nó thầm thở ấy chẳng your application is currently being reviewed you will receive an update within the next several business days chẳng ta đi ngày khỏi nó next several days ai bảo bao nhiêu ngày chẳng vì năng nhà email là giờ một tiệt email nhà email dương một tiệt nó từ step 2 nó hỏi到step 3 step 3 nó tại vì nhà một tiệt nó về step 3 nó về deliver cạn ở dương chẳng việc đặt nhà dương mà chẳng cái bên nó em đã estimate rải đề đà rải đề đà một đo cạn một đo việc không dạ p mặc hà lấy đi chia hỏi nơi chăm ta confirm đấy và ta mẹ confirm mà lấy vì ngày tiệt chẳng ba ok ba nè đó cái này mình chừng ngò vì đặc biệtประกาศการนั้นแนะตะนอมายอมบ้านโซนกายใบโซนกายพรามกายซับ5แผงđóហើយនេះ complex អានអត្ថបទនេះនឹងយល់ច្រើនអំពីវាហើយ click here to sign up អូខេឥឡូវអស់ហើយបាយបាយ